Magai dua tau, Pak, de nulle madecengnge. Yang pertama memutuskan silaturahmi, de nulle madecengnge tu. Yang kedua tau madoraka ko tomatoanna, de nulle madeceng. Namo pekko batena makkaliccua makkassereso, engka sipulu tadde mati itu. Tetta tassala. Ku iya dua masalah. Memutus silaturahim dan durhaka kepada kedua orang tua. Aja lalo tapigau iya dua. Nappani naccappaki ja amateangenna. Itu. Ini penting, makanya namo maga sibuk ta ingat itu. Nasaba iya tu tau matoae makkoe, masara makkoe, alena maneng tu tanggung. Alena maneng. Alena murusi, alena mage, engka kesalahanna alena mopa itu ananae dia, ananae tu dak bawang. Iya, engka pa iya tu tamue madupa-dupa. Marimonri tuda manoko i. Yolo tuda mi pale soting. Makkoro. Engka gaga nanre madari nauja. Mapaisa tena te pada cappi mi lima todo. Iya, kadang-kadang kan makkoro. Engka to tu toko lai bottingnge, nabukku maneng gagana te naparewai. Nangka jadi masalah. Makanya upasangi itu yang pokok. Makanya aja tapanrei lakkaitta anakta anu masalah. Nasaba mage de tu namanya madeceng. Iyana tu namega makkunrai pole assosso lao mappangajian majelis taklim, tapi tuli cia to mangkalinga baca. Nasaba engka anu masalah nanre. Mabbage nasi kota ite, mabbage beppa ite, nalai dua. Cidi nasillaka, cidi nanre. Aga iya anu masalah itu, pa nengka tau makkeda takkala mui setang iya tu. Nah, itu ini bahaya. Poda Makie. Jadi upasengi terutama ini perempuan. Kemudian, tingerangi ndi. Iya ko meki tama kamaraya bersala laloki. Baja ko pura akad nikah langsung ada jin itu yang mendampingi. Namanya ad-dasin. Makkedami ni dasin dengan dasimah. Jadi itu jinna makkunrai asenna dasimah, jinna rone asenna dasin. Inilah jin yang mengganggu. Madari itu napatada limanna rone nasampeang, nasaba mage, semanna naseddi makaleleang. Itu sebenarnya jin yang mengganggu. Iyana tu nakkeda Nabitta setiap tama kamara bersala laloki supaya jin ini tidak mengganggu. Nasaba ijanci metoki bellisi, makkeda ko mulle passarangi tu tai monronge, tau pasangi mahkota ulummu. Iyana tu ampai te madari ko sicanringi macantik, neta canrina na proti pajam cantik. Itu karena dicabut nikmatnya di situ. Makanya hati-hati. Jadi upasangi di makkunraie, jangan lupa itu. Salam ketika masuk ke dalam kamar supaya jin itu tidak mengganggu. Ini penting saya sampaikan ke pengantin wanita. Kemudian yaitu makkunraie sebenarnya ketika dia haid, ya ko haid itu makkunraie, itu luar biasa pahalanya sebenarnya, Pak Bu. Memang dia tidak sholat, tapi itu diberi pahala oleh Allah. Termasuk narekko mattampui makkunrai itu doanya mustajabah. Dan saya sampaikan, iya tu ya pribadi nih, saya punya prinsip itu. Iya tu ya jarang millau doang. Doa saya itu kadang untuk jamaah saja, dengan kadang hal-hal tertentu. Tapi untuk doa saya itu saya titip kepada dua orang. Yang pertama biasa ke ibu, yang kedua ke istri. Nasaba iya tu benewe tiga kali lipat doanya cepat diijabah dibanding laki-laki. Makanya orang hebat itu, Bu, sebenarnya siapa di belakangnya? Soeharto itu hebat. Tapi ketika meninggal Ibu Tien, itu selesai. Habibie itu Ibu Ainun yang hebat. Habibie kita anggap orang hebat, tapi setelah wafat istrinya coba lihat, ndak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal beliau? Seorang TNI yang hebat. Tapi setelah Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Pelajari itu. Bahwa wanita sebenarnya yang tidak nampak di layar, yang ada di samping suaminya, itulah kunci keberhasilan suami. Mega tu tau de napahang itu, Pak Bu. Rasulullah ketika Khadijah wafat, itu 60% perjuangannya anjlok. Karena yang menentukan itu wanita, karena doanya itu mustajabah. Di sujud-sujud terakhir wanita ketika dia mendoakan suaminya, itu lebih cepat daripada suami yang berdoa. Itu kuncinya. Makanya saya selalu titip ke ibu, ke istri itu. Minta tolong doakan ini, Dek. Saya punya hajat begini. Itu lebih cepat. Ya, kui di arone millau doang. Sebenarnya kita disuruh itu berusaha. Istri itu yang paling cepat doanya. Di tangannya yang lembut, di usahanya melayani suami, membuat pintu surga terbuka, membuat pintu langit terbuka. Bahkan tiangnya aras itu goyang ketika wanita memohon kepada Tuhannya. Makanya tagunakan iyaro, megabo manrei, "Assalamualaikum, assalamualaikum," tappa pajani. Mestinya di situ kita berdoa. Ini penting saya sampaikan. Jadi ini makkunrai tingerang iyaro, ya moro tingerang. Kemudian lakkaiye. Upaseng memenni, iyatu ko menrei syahwatna lakkaiye, sitengngami tu otakna makkanre. Sitengngami tu. Jadi ya aja lalo ko millaui na de talengi. Selama tidak diharamkan. Kesa diharamkan. Ketika dalam keadaan haid jangan kasih. Tapi narekko de haid, naillaui lakkai to tale laloi. Apa sitengngami tu otakna makkanre. Ya ko meki panormal italengi masija, makan dari tadi meki lo kantoro, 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 kantoro. Meki lo galu, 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 galu. Meki lo pasa, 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 pasa. Magai, engkani lo na de talangi. Amakiro, apa itu ro nepa ka makomi tu makkeda gurutta. Appamu passadia, passadia ko aju berarti bola. Passadia ko waju pakeang, nasaba tu makkunrai de meganna pakeanna. Botting bali bola la massaraga, botting sapisenna massaraga. Botting sappo kaduana massaraga, botting tisi bana maja massaraga toi. Botting siamurena massaraga toi. Engka lalo makkunrai mapeddi ulu sappa pajai, ya pade pada leppa sarojena, yorolona kasi melo jai. Tapi de to gaga ko de gaga. Itu. Padahal tacica maneng mi napake iyaro. Tacicami, pa engka meto tu dosana makkunrai depa na mabaju-baju na madosa. Ya ko mai pake wajunna nasa makkeda matu tai to liya mana pake pala de na kena kada tau alena mi makkeda. Iya. Apalagi engka waju-waju makkokkoe maka soli aga sana, Bu. Sisessa ga? Ah, sisessa, pabbunu lakkai ya tu. Iya, dite gare wajunna lakkai ta 5 tau jasana de na kena tolaiwi. Engka lalo oroane, Pak, jasana napake kawing, napake pabbotting anakna. 32 taung napake wajujunna de na tolaiwi. Iya makkunrai de na mejaji. Pura itu jilbab ya babbakang ko alongi jilbab bunuh diri muasami. Alena manre ya maselang mitai. Taddeng iyaro kasi tu maddingki-dingki pole banre ko massudu-sudu e. Taddeng siaro ya situ rampa-rampa. Taddeng rampa-rampa kasi tu maggoro pole laleng limanna muba mako. Make karupanna tiaro ane to liya mo tu modele'na. Iya nappa kapesa di songko'na naraddai mako nale waju kosa'na nale lipa'na nasaleppa jasa'na lettu pitu botting na camming. Iya tu oroane mako ti makkunrai de mejaji camming yolo camming lekke'na moni camming to cakkonna. Nakutana mopa tu matu ko runtu tau nasade to gakiru padahal katellu ni na cammingi. Makko aja tasakka na bisa culena. Ini penting saya wasiatkan. Kenapa? Karena memang wanita itu mar'ah. Cermin bahasa Arabnya mir'ah, dari kata mar'ah, yaitu makkunrai sibacammingnge sijajiangengngi. Siddimi, makanya cerminan kehidupan ada pada wanita. Iyanatu ampai, ya, kalau anak hebat, berarti ibu yang hebat. Situ kuncinya. Suami yang sukses ada pada istri. Dena ko lakkai itu. Paddoangenna mi tu bainewe, yo poko makkedaki engka cede-cede, muduppai je, makkeda memang nga. Suroko, de nakkoro ko makkunrai. Ye idi bainewe ko de na berhasil lakkai tatapodangi sabaraki pa engka motu lete dalle natarongi Puang Allah Taala. Makko tu ite gare Hadijah wettunna pole Gua Hira Nabitta na masela pa siruntu malaikat Jibril e nikarokoi. Maka dakhilini, dakhili, kalamuika, kalamuika pa maselangi. Napa makadare gawita aga nasa Khadijah. Tennangi, degaga cau kanjaki tau. De na mungkin napitangi Puang Allah Taala anu masala na tau kanjaki, tappa tennang atinna Nabitta. Magai di ko lakkaita pole makkanda naruntu setang. Narewa tenre ko bola mata bakal buduppai, bakal memang ngani siwai. Padahal de na kana kadaro. Kan makkiro. Jadi wanita itu mesti mendukung. Ya ko de na berhasil lakkai tatapodangi, makkeda sabaraki de engka motu lete dalle natarongi Puang Allah Taala liangi. Nasuromi tu magguru. Kan makkitu. Manyameng lakkai ko makkitu. Yo poko tasakka buduppai ce. Iga suro ko cepat memang ko. De nakkoa. Tapi suami harus komunikasi dengan istri ketika ada yang mau dilakukan. Nah, ini penting. Kemudian yang terakhir, penutup, ini penting saya juga sampaikan, makkeda upaseng indi, namo maga reppata tetap berhubungan dengan orang tua, komunikasi dengan bapak, dengan ibu. Ya ko marejjing sedding alalengengnge, rewaki millau barakka ko tomatoa. Minta dia doakan selama masih hidup, itu luar biasa. Magai, Dua tau, Pak, de nulle madecengngi. Yang pertama memutuskan silaturahmi, de nulle madecengngi itu. Yang kedua tau madoraka ko tomatoanna, de nulle madecengngi. Namo pekko batena makkaliccua makkassereso, engka sipulu tadde mati itu. Tetta tassala. Ku iya dua masalah. Memutus silaturahim dan durhaka kepada kedua orang tua. Aja lalo tapigau iya dua. Nappani naccappaki ja amatenganna. Itu. Ini penting, makanya namo maga sibuk ta ingat itu. Nasaba iya tu tau matoae makkoe, masara makkoe, alena maneng tu tanggung. Alena maneng. Alena murusi, alena mage, engka kesalahanna alena mopa itu ananae di, ananae tu dak bawang. Iya, engka pa iya tu tamue madupa-dupa. Marimonri tuda manoko i. Yolo tuda mi pale soting. Makkoro. Engka gaga nanre madari nauja. Mapaisa tena te pada cappi mi lima todo. Iya, kadang-kadang ka makkoro. Engka to tu toko lai bottingnge, nabukku mana gagana tena parewai. Nanti jadi masalah. Makanya upasangi itu yang pokok. Makanya aja tapanrei lakkaitta anakta anu masalah. Nasaba mage de tu namanya madeceng. Iyana tu namega makkunrai pole assosso lao mappangajian majelis taklim, tapi tuli cia to mangkalinga baca. Nasaba engka anu masalah nanre. Mabbage nasi kota ite, mabbage beppa ite, nalai dua. Cidi nasillaka, cidi nanre. Aga iya, anu masalah itu, pa nengka tau makkeda takkala mui setang iya tu. Nah, itu ini bahaya. Poda memang ni, aja to Pak Guru manre anu masalah. Ini nanre anu masalah, Pak, makasolang itu. Ini yang penting saya jaga makanannya anak-anak kita, jaga makanannya suami supaya mabbarakka itu tongengi. Taparingerangi sempajanna, tateddui lakkaita moto massempajang, saling mengingatkan tentang kebaikan. Banyak bersyukur, sabaraki ko engka bala poleki, insya Allah tetta engka solusinna. Tapi itu tau pura mabbaine tetta ijami dalle'na. Apa iya tu tau pura botting engka pintu dalle tabbuka. Engka anakna matu engka si pintu dalle'na tabbuka. Tapi iya ko de nabbaine te de na tabbuka iya tu. Makanya ko engka tau tuli monro-monro de na memang mabbaine maponco sunge itu. Paccappuni dalle'na matu. Tapi aja wakka de to wakka da baine ki pema pura mabbaine ade to. De. Tau pura botting siba de na botting tu de na pada sempajanna. Ke 27 massempajang kaloloe, nappa pada sempajanna to pura mabbaine. Tapi aja tatambai iyaro, makkeda tau dua baine, tatamba palanna de. Gitu. Ini penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada berkahnya. Saya hanya wasiatkan, mudah-mudahan rumah tangganya diberikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solehah, sehingga dia bisa berbakti untuk agama, utamanya bisa memberikan kesenangan untuk kedua orang tuanya. Upasengi di sini nengkai hadere, tilodongengi anakta yang sementara duduk di pelaminan, nasaba nappai melo malami yasengnge bahtera rumah tangga. Matu liku-likunya banyak. Ui, maka tu iga masalah ko tu rumah tangga. Tasekami makkeda ustaz dega masalahna, namu ustaz mega to masalahna. Itu ampe ustaz sejarah na paccio bainena ko le maccara mabutti pa engka salahna. Saya tidak ada, tidak ada orang, Pak, tidak ada. Semua orang, makkedaki ustaz. Nah, hadis Nabi itu mengatakan, semua orang punya dosa langganan. Tapi betul tu, dosa langganan. Istilahnya pasti ada. Dan itu hadis Nabi, itu hadis sahih dari Ibnu Abbas. Bahwa semua orang punya dosa langganan. Engka tu tau, engka mi mabiccu. Ada dosa langganan itu. Dan ketika dia sudah lakukan, dia taubatkan lagi. Dari masa-masa dia lakukan lagi. Engka tu makko nasa, purani je kasi utobaka, we, magi je ujama mopi, itu dosa langganan namanya. Makanya dari ke situ kalimat, "Innallaha yuhibbut tawwabina," bukan yuhibbut taibina. Allah menyukai orang-orang yang berbolak-balik taubat. Bukan hanya satu kali. Seandainya makkeda taibin, satu kali taubat. Tapi mengatakan at-tawwabin, berbolak-balik bertobat. Di situlah hakikat bahwa semua orang ada dosa peliharaannya. Nah, itu. Jadi itu kan, engka mana tu kesalahan atau tak cedde-cedde. Nah, ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya. Saya kira cukup sekian. Saya tadi diminta untuk mendoakan. Sebenarnya saya tidak usah mendoakan, tapi saya kasih doa. Hafal ini, Dek. Dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Baca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh. Itu. Dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 ayat 128, 129. Itu ayat Al-Husni namanya. Panjang umur, de nakennaki musibah tiba-tiba, kemudian de nakennaki petanna lino, kemudian mendapatkan syafaat Rasulullah. Kemudian yang kedua doa yang saya ajarkan, Iya ko puraki massempajang subuh, baca subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Yang kedua, iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Iya ko puraki massempajang assara, baca rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Sampai di situ. Akkasiratu maneng. Iya ko tulle pannennungeng iyaro tu aja tamaselang. Rezeki dijamin, ketenangan rumah tangga dijamin, keselamatan juga dijamin. Itu kuncinya. Tellu mo tapala, pura massempajang subuh, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahalazim. Pura massempajang loro, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Pura massempajang assara, rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Ya moro tellue. Tapi akkasiratu maneng. Yang penting tapannennungeng ero di, insyaallah mabarakka. Idi ibu-ibu yang sempat hadir, tamalkan ero, insyaallah de nengka namasussa kehidupatta. Itu barakkana. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima